Sal kwthang kwthang bag seprjakmani kothoma kasiphaikha. Oboni haino kirimasingcha mangpili kasiphaikha Khowai Dolini Nripen Chakraborty Avenue amchaio. Patimung rwgwi saimankha, YPS bai khobjak Sonatola Somortila amchaini bwrwi khoroksa bwsajwkni nok Agartala phaina hwnwi lamrwmani. Phuruno o bwrwi Khowai Nripen Chakraborty Avenue amchaio phaikheno aro bwsajwk songno tubunani bagwi bag beraui androso hai khe ba amtwi paina thangmani. Phiyaba androso eba amtwi pai tongma jorao no khoroknwi bike dojak malkhung phaino a bag no tlang thangkha. Bag ni rang 7000 simi chengwi 8000 hai rang khogwi tlang thangkha. Tei bag no khitar kwlangkha. Patimung rwgwi o rang khokjaknai bwrwi hoi chirik mokoro wngkhe patima thaio phai sokphaikha amchaini lukurok. Tei kothoma manwi logi logi no Khowai Subhash Park amchaini naimwthang rokbo patima thaio thang sokya tei patimung no cherwi nainani bagwi ongkhorkha. Patimung twinai rang khokjaknai bwrwi tam sai khna rwkha, nai naidi. আর স্কুটিওয়ালা এর নাম হচ্ছে বিজয় দেবনাথ, মাদকতলা বাড়ি। এ বেটি কাছ থেকে লইয়া উঠে বসে তো। গিয়া দেখ, গিয়া দেখ, আম টাম আছে। আইনে এদিকে ফিরিয়ে দেখবে, এদিকে ভালো। ব্যাগটা আমি থুইয়া গেছি আনারস কিনতাম। আমি যাই আগরতলা মায়ের বাড়ি। এই ব্যাগটা চুরি করে নিছে। আমি চিল্লাইতে আছি। নাম তো চিনি না আমি, বিজয় দেবনাথ নাকি যা। আচ্ছা। আপনার নামটা? আমার নামটা অম্বিকা দেবনাথ। বাড়ি? নামটা সোনাতুলা। মানে ট্যাটু আছিল নি? টাকা আসলো। কত টাকা, মানে কত টাকা ছিল? না, আমি গণনা নাই, মায়ের বাড়ি যাইতে আছি, এরকম 6-7 হাজার। আচ্ছা, ঠিক আছে।